Baby, do you know you are the only woman in my life? Really? Yes. Wow. Woman of my world. Aw, I'm blushing. I can never cheat on you. Nothing will ever make me cheat on you in this life. Oh my God. You are so lovely. Oh, thank you, baby. Next month, I'm going to take you to Dubai. Dubai? For shopping. Wow, baby, you're so sweet. Mwah. From Dubai to Paris. I promise you that I'll take you around the world. Just relax. Mwah. Let me quickly call this gate man, send him fuel. Emeritus! Where is this stupid gate man? Emeritus! Eh? Emeritus! Sorry, Oga. Oga, sorry. This gate man. Did I just hear you call me my name? Oga, sorry o. Are you my boss? No, sir. Who are you in this compound? Professional gate man. All the time you be calling me by my name. This boy does not respect me at all. At all. So rude. Oga, well done o. Why are you telling me well done? Do you give me work? Na work be this now. You don't mean it. Ah, Oga, person wey fit carry heavy duty no be work? Emeritus, that's not the reason why I call. Are you okay? Don't see where Voltron dey carry trailer. You keep quiet. What's your business? Oga, this is my business because if she cripple your leg now with this her weight, you dey hospital, who wan pay me salary? You be mumu. Why are you wearing mask this morning? Oga, I hear say coronavirus don enter this country o. So what are you trying to say now? Me, I no trust anybody o. I no trust you, I no trust her o. Baby, do you know this your gate man is so rude? I don't even know. He don't even have respect for anybody, not even for you or me. What do you want us to do to him? Let's sack him. Let's sack him. You wan use enjoyment kill Oga? This your gate man sef. His own is too much o. Baby, this thing is too wicked for him now. At least you saw something big for him. Oh, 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 yeah, oh. Something very big. So you know that he's a gate man. Okay. He's too fine for this guy, abeg. You have a point. Yes. Bam. Oga, I like the uniform like this o. You are even supposed to give me belt. See, no belt. Belt for what? Ah, to hold the waist now, they give me good shoe and give me 3-star rank. Based on Professor Emeritus wey I be. Professor Emeritus that you are, they should give you rank. Dey play love with her, she no gree laugh because of her Mary Kate. Keep quiet. Oga, ma tell you, no be her real face be this o. Eh? She do foundation, do roofing, e come do filling. That was how you dey talk to her since she no gree laugh. Anything make her laugh now, her face go crack like wall. Baby, Jericho. Love is sweet. Don't mind this yeye Professor Emeritus. What? I will humble you very soon. Wait, go and buy me fuel before I forget the reason why I even called. Take, go and buy me fuel. Go to that fuel station across and buy me fuel. Oga, make enjoyment no kill you. Oga. I said go. Oga, you kill. My friend is here. Uh-uh. Gate man that will not mind his business. Don't mind him. Hey, baby. Love is sweet. Don't mind. No transport. I said go. Which transport? Mama! Now where you dey? Mama, I'm here now. You not see me? Na your girlfriend me I dey see o, I no dey see you o. Ah! Na say you don talk say na big thing na go kill you, this my pikin. See, every day na big thing, big thing. You no dey tire? Ah! Ah, you cannot greet. Ah! Good afternoon. Ah! Na afternoon we dey, abi na morning? Jesus! See? Mama, you are going out? Eh, I wan go give this woman this cloth, make she sew am. She sew am that day, she no sew am well. Okay. Make I go give am, make she sew am again, yeah? Okay, Mama. Make she sew am again. Don't mind Mama, oh, she loves you. Yes. Ah, love you. Na Indomie you dey cook, dey give her dey chop. Indomie wey dem no even put egg, dem no put pepper, no sardine. Hmm? Dem no put, e no even sweet. Ah. It's not sweet. That's why you dey lean. That's why you dey lean. That girl wey come yesterday. Oh, na God go bless that girl. Ma, mama. No dey touch me na. Na lie. That girl settle down, cook better egusi soup. Ah, he put him orishirishi inside. He put turkey. He put roundabout. He put pomo. He come pound better pounded yam. If you chop that food, eh, you go bite your finger. Abi na the one wey come day before yesterday? Mama, mama, ah! If you see wetin that girl do, That girl pack cloth come outside, he wash am. He settle down, wash everything. I say, come and use washing machine. He say, no, he want to wash it herself. You no go see those two make you marry am. Mama! Na wetin happen? It's okay. Now, welcome and scatter my relationship now. What is it? Na relationship be this. You no go find one of the two make you marry. Ah, abeg make una wash the plate if una comot the indomie, no sweet. Gate man, come and open the gate. Yes, madam. Emeritus! Sir? After opening that gate, come here immediately. Emeritus! Oga. Who told Mama some people visited me yesterday? Emeritus, so you don't want to mind your business in this compound? You see what I'll do to you. Leave here!